Well, good morning. Buenos días. You look good. Estáis guapísimos. You kind of look like you're in the dark a little bit, but Parece que estáis un poco en la oscuridad. I'm glad to be in Manacor. Estoy muy contento de estar en Manacor. We talk about you all the time, Hablamos acerca de vosotros todo el tiempo and we tell people the good things that God is doing here. y le contamos a la gente las buenas cosas que Dios está haciendo aquí. God is moving in Europe. Dios se está moviendo en Europa. There is a kind of an opinion out there that says that God is kind of forgotten Europe, Hay una opinión, una posición que dice que Dios se ha olvidado un poco de Europa. but God has not forgotten Europe. Pero Dios no se ha olvidado de Europa. He's moving in Europe. Se está moviendo. I was in France in January, in March, and in April. Estuve en enero, en marzo y en abril en Francia And God is working and moving in France. y Dios se está moviendo y trabajando en Francia. And if God can move on the French people, Y si Dios se puede mover en el pueblo francés, He can move on anybody. también se puede mover en cualquier otra persona. I'm French. My last name is French. Como no sé si sabíais, mi apellido es francés, de origen So, francés. God's doing great things. You know, there's an Assembly of God church in Paris that has over 5,000 people on a Sunday. ¿Sabéis? Hay una iglesia en París que tiene unas 5.000 personas cada domingo And the average age of the congregation is 25 and a half years old. y la edad media de la congregación es 25 años y medio. Isn't that amazing? ¿No es maravilloso? God's moving in France, Dios se está moviendo en Francia and He's not going to pass you by. y no os va a dejar de lado, ¿no? And rise up in faith and believe that He's going to do that. Y tenéis que levantaros en fe y creer que Él va a hacer eso. And so what do we say? We say, more, Lord. Así que ¿de qué decimos? Más, Señor. More, Lord. Más. Continue to move by your Spirit. Muévete en tu espíritu. Very grateful to be with my dear friend, Contento de estar con mi amigo aquí and I thank him for his help. y le doy las gracias por su ayuda. Sometimes I wonder if the translator is actually preaching the same thing I'm saying. Algunas veces me pregunto si el traductor está diciendo lo mismo que estoy diciendo yo. It's all right. Está bien. I'm happy. Estoy feliz. They're happy. Él está feliz. The audience is happy. Y todos vosotros estáis felices, así Hey, que everybody wins. todo el mundo gana. So yesterday was my 45th wedding anniversary. ¿Sabéis? Ayer ha sido mi aniversario de bodas. 45 años. Wow, yeah. Wow. We were married just after marriage was invented. Nos casamos justo después de que inventasen el matrimonio. And so I gave her a great gift. Y sabéis, le he hecho un buen regalo. I went away for 3 weeks. Me fui por 3 semanas. So she's very blessed. Ella ha sido muy bendecida con esto. And so we're in this little bit of a journey at our age now. Y estamos aquí nosotros dos en este momento vital. So I was here in last fall. Estuve aquí el último otoño. I was here for 8 weeks Estuve aquí 8 semanas with my wife. con mi mujer. And now this is my spring trip, Y este es mi viaje de primavera. quite a bit shorter. Un poco más corto. In the fall, we will come to Europe again. I'm not sure where, but somewhere. En otoño vendremos a Europa otra vez. No estoy Then in seguro the spring, cuándo. we'll do it again, and then we'll do that for 3 years. En primavera también vendré y haremos esto durante 3 años. And we feel like the Lord would have us invest our lives in these next 2 or 3 years in Europe. Sentimos que el Señor nos está llamando a invertir Remains to nuestra be vida seen, but we're grateful to be here today. en Europa y estamos agradecidos I de am estar aquí actually hoy. preaching 3 or 4 messages that I've never preached before while I'm here. Estoy predicando 3 o 4 prédicas que nunca había predicado antes mientras estoy aquí. If you come to the prayer meeting in Palma on Friday night, Si venís a Palma el viernes, the title of the message el título del mensaje, is God Loves Fat People. el Señor ama a las personas gordas. And I'm telling you, I must be loved more than anybody. Y tengo que deciros, yo soy el más amado de todos. And I'm going to show you this from Scripture. Y os voy a enseñar esto en las It's Escrituras. an interesting portion of Scripture. Es una parte interesante de la And Biblia. today I'm going to be sharing with you something I've never shared. I started preaching when I was 13 years old. Y hoy voy a predicar algo que nunca he predicado antes. And Empecé a predicar cuando tenía 13 años. Someday I'm going to figure out how to do it.
Y algún día me voy a dar cuenta o voy a aprender cómo se hace. But I'm preaching something I've never preached before. Pero voy a predicar algo que nunca he predicado So I'm antes. practicing on you. Así que estoy practicando con vosotros. And then on Thursday night, I guess the men's meeting, Y el jueves, en la reunión de hombres, I'm preaching from the book of Zephaniah. voy a predicar sobre el libro de Sofonías. I have never preached from the book of Zephaniah. Nunca había predicado sobre el libro de Sofonías. So for some reason, I'm starting a whole bunch of new messages while I'm here. Así que por alguna razón estoy empezando con un montón de cosas nuevas. But mientras estoy today I'm aquí. going to talk about shame. Y hoy voy a hablar sobre la vergüenza. And we want to talk about freedom from shame. Y vamos a hablar sobre ser liberados de la vergüenza. And my mother Mi madre had a great skill tenía una gran habilidad when she was raising us. cuando ella nos crió. She could make us feel shame. Se hacía sentir avergonzados. How many had a mother like that? ¿Cuántos habéis tenido una madre como ella? If we did something wrong, Si hacíamos algo mal, she could make us feel shame. nos hacía sentir un poco de vergüenza. And to a certain extent, that's probably a good thing. Y hasta cierto punto eso es una But cosa you have buena. to be careful as parents not to put too much shame on your children. Pero tenéis que ser cuidadosos como padres, no poner demasiada vergüenza en vuestros hijos. One of my earliest memories is when I was wrestling. I was 4 or 5 years old, and I was wrestling with my father. Uno de los recuerdos más tempranos que tengo, que tendría 4 o 5 años y estaba luchando con mi padre. And I hit him with my hand, and I hit him right in the eye. Y le pegué así con la mano y le pegué justo en el ojo. And I remember them, my mother and my father saying, "Oh, you shouldn't have done that." Y recuerdo escuchar a mi madre y a mi padre diciendo, no deberías de haber hecho eso. And I remember as a 4 or 5-year-old child feeling shame. Y me acuerdo como un niño de 4 o 5 años sentir vergüenza. I didn't intend to hurt my father. No quería lastimar a mi But padre. how could you hurt your own father? ¿Cómo puedes hacerle daño a tu propio padre? And I remember that to this day. Y recuerdo eso hasta este día. Shame, Vergüenza. a deep sense of unworthiness, Un sentido profundo de falta de valor. embarrassment, Pasarlo mal, vergüenza, pasar vergüenza. humiliation. Humillación. And getting older, we all have memories of times where we felt humiliation or embarrassment or unworthiness. Y como personas mayores, todos tenemos recuerdos de momentos en los que nos Maybe hemos there's, sentido and humillados o even as I'm going to give you, avergonzados. as I give you this list, Y tal vez mientras yo os doy esta lista, memories come to my mind. recuerdos pueden venir a la mente. How about violence? Violencia, How about abortion? aborto, How about divorce? divorcio, How about hurtful words? palabras hirientes, Lost tempers? cuando pierdes el temperamento, Broken promises? promesas que se rompen, Youthful indiscretions? indiscreciones juveniles. I have this memory of when I was about 15 years old, Tengo este recuerdo cuando tenía 15 años and my friend was 20 years old. y mi amigo tenía 20 años, He had a car, tenía un coche and we were driving down the road one day, y estábamos conduciendo por la carretera and we were just acting crazy. y estábamos haciendo locuras. And there was a man walking down the road. Y había un hombre caminando al lado de la carretera He was walking with his back to us, so he couldn't see us coming. y venía con su mochila hacia nosotros, no nos vio venir. And I said to my friend, his name was Mark, Y le dije a Mark, a mi amigo, I said, Mark, pull in closer to this man. Mark, acércate con el coche a este hombre, pasa por al lado. So when we go by, I'll just tap him on the shoulder. Así cuando pasemos por al lado yo le voy a pegar una colleja. Driving maybe 50 kilometers an hour. Conduce a 15 kilómetros por hora, And so I'd go by and I'd stick my hand out the window and give him a little slap on the back. así que pasé por al lado, me paré al lado de él, bueno, pasé por al lado y le pegué en el hombro. But Mark didn't just pull over a little bit, he pulled over a lot. Pero Mark no se acercó uns pocos, se acercó un montón. And instead of hitting on the shoulder, Y en vez de pegarle en el hombro, I hit him like this. le pegué tremendo golpe. Are you all right, bro? Yeah, And I was expecting it. yeah, and it knocked the man
when I hit him, my arm flew back and hit the back of the car. Y cuando le pegué, mi brazo se fue hacia atrás y le pegó al coche. And then we looked in the rearview mirror, Y miramos por el retrovisor and the man was laid right out on the road. y el hombre estaba en el suelo. Well, there was a complication. Bueno, era un problema esto. Not just that I hit the man, No solo que le había pegado al hombre, but Mark's girlfriend pero la novia de Mark was also in the car, estaba también en el coche and her father was a high official in the police department. y su padre era un oficial en el departamento de policía. Mark's mother La madre de Mark was a nurse. era una enfermera. And so when we got back to Mark's house, Así que cuando volvimos a casa de Mark, my elbow had all swollen up. mi codo me dolía, estaba todo hinchado. And so Mark's mother says, "What happened to your arm?" Así que la madre de Mark le dijo, ¿qué pasó con tu brazo? And I'm saying, "Oh, well, I just knocked it." Bueno, sabes, me he pegado en el brazo. And she said, "No, what happened?" No, de verdad, ¿qué ha pasado? And I'm trying to make excuses. Y me sale a hacer excusas, ¿no? And then Y entonces, Mark's girlfriend goes home to her father, la novia de Mark va a casa and I'm just su padre. waiting for the police to show up at my house. Y yo estoy en mi casa esperando a que se presente la policía. And I've been waiting now for about 50 years. Y estoy esperando durante los últimos 50 años. But I still feel shame and embarrassment of that story. Todavía me avergüenza esta historia. 50 years later, 50 años después, there are youthful indiscretions. cosas que hacemos cuando somos jóvenes. There are times when we ran away when we should have stayed. Momentos en los que corrimos y tendríamos que habernos quedado. There are times when we should have ran away and we didn't run. Momentos en los que tendríamos que habernos ido y nos quedamos. Times when we use foul language. Bad Tiempos en language. los que usamos lenguaje, sí, palabrotas o Times when we broke our marriage vows. cuando rompimos nuestros votos matrimoniales. Times of sexual perversion and addiction. Perversiones sexuales, adicciones, Addiction to alcohol and drugs. adicción al alcohol o drogas. The secret we think no one has ever committed, we are feeling shamed by that secret. Ese secreto que tenemos que nos avergüenza y que pensamos que nadie ha cometido más aparte And de the nosotros. power is in the secret. Y el poder está en el secreto, en que es The algo more we oculto. keep it a secret, the more power it has on us. Mientras más lo mantenemos secreto, escondido, más poder tiene en nosotros. My brother, who is 6 years older than I am, so he's in his 70s, Mi hermano, que es 6 años más mayor que yo, está en los 70 ahora. and I live in the United States, he lives in Canada, Yo vivo en Estados Unidos, él vive en Canadá. and he came down to see me recently. Y él vino a visitarme recientemente. And he told me a story of when we were teenagers, Y me contó una historia de cuando éramos adolescentes. how he stole from a man who was purchasing some things from him. Cómo él le robó a un hombre que estaba comprando cosas de él. And he said at night when he would be laying in bed and he'd hear the police sirens in our city, Y él decía que de noche, mientras estaba en su cama y oía las sirenas de policía, en he nuestra always ciudad, thought the police sirens were coming to our house to arrest him él pensaba que estas sirenas eran para arrestarlo a él, que venían a su casa. because he stole from a man who was almost totally blind. Porque él le robó a un hombre que estaba completamente ciego, casi And- ciego. The secret was powerful. Y el secreto era poderoso. It robbed him of his sleep. Le robaba el sueño. Shame comes in many forms. La vergüenza viene de muchas maneras. People feel shame for things that happened many years ago. Las personas sienten vergüenza por cosas que han pasado hace muchos años. I gave you just 2 examples now. Os puedo dar 2 ejemplos. Even to the grave, they take their shame Se llevan incluso su vergüenza a la tumba, of things they knew they did that were wrong. de cosas que se hicieron y que saben que estaban mal. Shame comes in the secret that we keep. La vergüenza viene en el secreto que mantenemos. Sometimes we feel shame because of the actions of others, like our children A veces nos sentimos avergonzados por las acciones de otras personas, como por ejemplo nuestros hijos or of our parents o nuestros padres or some other close relative. o alguna familiar cercano. Sometimes we feel shame A veces Because- sentimos vergüenza because of something that somebody's done to us. por algo que alguien nos ha hecho a nosotros. When I was in my doctoral program, Cuando estaba en mi programa de doctorado, I was in the city of Los Angeles, estaba en la ciudad de Los Ángeles. and that's not a city I recommend anybody go to. No es una ciudad que yo recomiende ir, But I
arrived at the Los Angeles International Airport, Y llegué al aeropuerto de Los Ángeles and it costs about maybe $100 to take the cab, the taxi, y cuesta más o menos unos $100 coger el to, taxi to go to the university. para ir a la universidad. But I could go on the train Pero podía ir en el tren for $3.75. por $3.75. So Así que I took the train. cogí el tren. The problem is that the train, they were working on the tracks, El problema es que en el tren estaban trabajando en las vías and they had us get off the train, y nos hicieron bajar del tren, and you have to get on a bus and go around the work on the track. meternos en un autobús y ir hasta donde terminaban los trabajos en las vías. And then get back on the train. Y ahí subirse al tren de nuevo. And so when we get off, I Así could not que- find the bus. Cuando me bajé no podía encontrar el autobús. And I'm looking for the bus, and I've got my luggage, Y estoy buscando el autobús con mi equipaje. and I've got all my research and all my work. Tengo todo mi trabajo, todo mi... sí, And- todo lo que había hecho. And these two young people came up to me, Y estas dos personas jóvenes vinieron and they hacia said, mí "Oh, the bus is over here." y dijeron, oh, el bus está por allí. And they took me down a street, Y me llevaron a una calle and it didn't feel right. y no, algo raro pasaba. But I couldn't find the bus. They said the bus was down here, Pero realmente yo no podía encontrar el autobús y dijeron que el bus estaba allí. and they attacked me. Y me atacaron. And I thought I was going to die, Y pensé que iba a morir. because out of the corner of my eye, I could see one of them coming at me with what I thought was a knife. Porque por el rabillo del ojo podía ver a uno de ellos venir hacia mí. And con lo que yo pensaba que era un I began to cuchillo. cry out, Y empecé a llorar. "No!" No, They only took my wallet solo se llevaron mi cartera, and my credit mi cards, tarjeta de crédito, and they took my phone. mi teléfono. By the grace of God, they never took my computer. Pero gracias a Dios no se llevaron mi ordenador. And I ran from there. Y corrí desde allí. And I remember eventually I got to the university. The police drove me to the university. Y la policía me condujo a la universidad en algún momento. And I remember feeling shame. Y recuerdo sentirme avergonzado. How could you be so stupid? ¿Cómo puede ser tan estúpido? I lived in a community of about 2,000 people Vivía en una comunidad de 2.000 personas más o menos. in the other side of the United States. En la otra punta de Estados Unidos. And here I am in Los Angeles with millions of people. Y aquí estoy en Los Ángeles, una ciudad de millones de personas. How could you be so stupid? ¿Cómo puede ser tan estúpido? And I felt shame. Y estaba avergonzado. I said to one of my friends, I just feel like I'm such an idiot. Y le dije a uno de mis amigos, me siento como I un was idiota. slightly injured and I was very embarrassed. Estaba ligeramente herido y a mí avergonzado. And he said to me, "Why would you feel shame? Y él me dijo, ¿por qué tú deberías de sentir vergüenza? ¿Por qué? It was evil that was perpetrated against you. Era un mal que te han hecho a ti. You wouldn't believe how many children, and there are people in this room even as I speak, No creeríais cuántos niños, y hay personas en esta habitación también, where you were abused as a child que fueron abusados de niños and you feel shame. y te sientes avergonzado. Why do we La feel persona que shame lo if sufre. somebody else perpetrated evil against us? ¿Por qué deberíamos de sufrir vergüenza por algo que alguien nos hace a nosotros? But the devil loves it when we feel shame. Pero el diablo ama cuando nosotros sentimos vergüenza. Shame debilitates us. La vergüenza nos debilita, It hurts our relationships. hiere nuestras relaciones, It cripples our potential menoscaba nuestro potencial and keeps us in fear of God in a very negative way. y nos mantiene en un temor de Dios en el sentido negativo. The devil deals with us in shame in either one of two ways. El diablo se comporta en dos maneras en relación a la vergüenza con nosotros. He will say that the shameful things we do are not shameful at all, Él puede decir que las cosas vergonzosas que hacemos no son vergonzosas en absoluto. or he'll say your shameful behavior is so shameful that you'll never recover from it. O puede decir tu comportamiento vergonzoso es tan vergonzoso que nunca te vas a poder recuperar de él. And it's the second one that we're dealing with today. Y es el segundo tipo con el que vamos a tener hoy. Shame buries us in perpetual failure, La vergüenza nos mantiene en fracaso perpetuo. hurts our relationships, Hiere nuestras relaciones, stunts our view of God,
distorsiona nuestra visión de Dios, hurts our view of his love and his grace. hiere, estropea la visión que tenemos de su gracia. And the power of his blood to heal us is threatened by shame. Y el poder que tiene su sangre de limpiarnos está amenazado por la vergüenza. And you would not believe how many people will not be used of the Lord Y no podríais creer cuántas personas no van a ser usadas por el Señor because they're dealing with shame. porque están tratando con la vergüenza. They say, God can't use me. Ellos piensan, Dios no me puede usar a mí. Look at what I've done. Mira lo que he hecho. God can't use me. Dios me puede usar. Look at the family I came from and how evil they are. Él no me puede usar. Mira la familia a la que vengo, cuán malos son. Look, God can't use me. Dios no me puede usar I was an abused child. porque abusaron de mí de pequeño. In the New Testament, in the New Testament, there is a shame and an honor culture. En el Nuevo Testamento es una sociedad con una cultura de la vergüenza y del honor. And before I go on, I forgot to say Y good antes morning de continuar me gustaría to our decir dear leaders. a nuestros queridos líderes, We honor you and thank you for having me today. os honramos y muchas gracias por tenerme con vosotros hoy. I'm sorry I forgot. Perdonadme que me he olvidado. I'm ashamed. Estoy avergonzado. Many New Testament stories deal with shame and honor. Muchas historias del Nuevo Testamento tratan sobre la How vergüenza y el to honor. avoid a shameful situation Cómo evitas una situación vergonzosa and how to get into an honorable situation. y cómo meterse en una situación honorable. Jesus talked about the man who builds a tower, Jesús habla del hombre que construye una torre, but it only gets half built, pero solo consigue construir la mitad and he's going to be shamed. y eso va a ser vergonzoso. The king that goes off to war, El rey que va a la guerra and he doesn't have enough soldiers, y no tiene suficientes soldados and he loses the war, y pierde la guerra he is shamed. y está avergonzado. There's all kinds of stories. Jesus talks about sitting in the back first. Jesús habla también sobre sentarse atrás. Don't take the most important seats, No llevéis los asientos más importantes, because you might get shamed when they come and take you from the important seats and put you in the back seat. porque tal vez seáis avergonzados cuando alguien venga y os tome de los asientos Happens at my importantes y os house lleve all the atrás. time. Pasa en mi casa todo el tiempo. You see how the shame honor society in the New Testament worked? ¿Veis cómo funciona la sociedad del honor y la vergüenza en el Nuevo Testamento? So we look for community approval, that's honor, Así que buscamos la aprobación de la or we comunidad, look eso for es el honor, community disapproval, o buscamos el desapruebo de la comunidad, and that means shame. y eso significa vergüenza. Shame has been a part of the human condition since Adam and Eve. La vergüenza es parte de la naturaleza humana desde Adán y Eva. I thank the Lord that most of you have clothes on. Me alegro mucho de que todos vosotros tengáis la ropa puesta. Le doy gracias al Señor. Do you know why we're wearing clothes? ¿Sabéis por qué llevamos ropa puesta? Because of shame, Por vergüenza. the shame of sin. Vergüenza del pecado. Now, I don't want to take us down that road too far, Ahora no quiero ir por esa carretera muy lejos, no voy a ir but por ese I camino, just will say this, pero that voy a Adam decir and esto. Eve were shamed Adán y Eva fueron avergonzados because of and they realized they were naked. y se dieron cuenta de que estaban desnudos. Shame is the devil's currency. La vergüenza es la divisa del diablo. We sometimes say, well, you should be ashamed, A veces decimos, tú deberías de sentirte or avergonzado. that is a shameful behavior. Eso es un comportamiento vergonzoso. On one hand, we ought to feel shame for our sins, Por un lado, nosotros tenemos que sentirnos avergonzados por nuestros pecados, even when we do right things for wrong reason. incluso cuando hacemos cosas buenas por razones malas. But our culture is a shameless culture in many ways. Pero nuestra cultura es una cultura de la desvergüenza. People are committing criminal or immoral acts against God and others. Personas que cometen crímenes o actos inmorales contra Dios y contra otros hombres. They have no shame or remorse. No tienen remordimientos ni vergüenza. They justify their evil. Justifican su mal. They say, it's my life, I'll do what I want to do. Dicen, es mi vida, voy a hacer lo que quiera. They have no shame. No tienen vergüenza. On the other hand, when we come to Christ, Por el otro lado, cuando venimos a we deal Cristo, with a new reality. lidiamos con una nueva realidad. Our sins are forgiven. Nuestros pecados son perdonados. We do not bear sin's guilt any longer. Nuestros pecados no los mantenemos. Jesus took our sins on the cross. Jesús se llevó nuestros pecados a la cruz. Our sins were not just overlooked,
Nuestros pecados no solo fueron pasados de largo, Our sins were not ignored. no fueron ignorados tan solo. Understand that. ¿Entended esto? Jesus paid for our sins. Jesús pagó por nuestros pecados. Jesus paid for every sin that I ever committed. Jesús pagó por cada pecado que yo he cometido alguna vez, In the most dramatic way possible. de la manera más dramática. He is the one who never sinned, and yet he paid the highest price for my sin. Él es la persona que nunca pecó y, sin embargo, pagó el más alto precio por mi God pecado. made him who had no sin to be sin for us, Dios hizo de él, que no tenía pecado, pecado por nosotros, so we could become the righteousness of God. para que nosotros podamos habitar en la justicia de Dios. Your sin was not just, oh, we forgot about that. Tu pecado no fue en plan, oh sí, bueno, lo olvidamos. Our sin was paid for by Tu Jesus. pecado fue pagado por el Señor Jesús. Uh, Maybe a year ago, I was here in Mallorca, Tal vez hace un año estaba aquí en Mallorca and my daughter called me, y mi hija me llamó and it was late in the afternoon, so it was in the morning there. y era tarde por la tarde, así que era por la mañana allí. And she said to me, Dad, and her voice was quivering. Y me dijo a mí papá y su voz temblaba un poco. She was driving away in her government car, away from the situation. Estaba conduciendo, alejándose de la situación en su coche oficial de funcionaria. And she said, Dad, I've saw evil today that I never could have even imagined this kind of evil. Y me dijo, papá, he visto mal hoy, un mal que nunca podría haber imaginado. She said, we went to the home of a 17-year-old boy, Fuimos al 17. 17. Fuimos a la casa de un chico de 17 años And she said, we don't arrest 17-year-olds. y ella dijo, nosotros no arrestamos chicos de 17 años. We leave that to the state and the local officials. Se lo dejamos a la policía local, She said, but we had to arrest this boy. pero tuvimos que arrestar a este chaval. She said the place was absolutely filthy. El lugar era asqueroso, sucio. She said it was so filthy we had to all start wearing masks and go in and out of the house to get fresh air. Estaba tan sucio que teníamos que llevar máscaras y salir y entrar continuamente para tomar aire. And she said he was sitting in front of his computer when we served the warrant, when we burst into the door. Y cuando nosotros entramos en la casa, él estaba sentado frente a su ordenador And he had all these kill switches on his computer. y tenía todos estos interruptores en su ordenador. And he could have got rid of everything that was on the computer by hitting a couple of switches. Y tocando estos interruptores, él podía deshacerse de todo lo que estaba guardado en los ordenadores. So they pulled him away from the computer so he couldn't get rid of everything. Así que lo cogieron y lo alejaron del ordenador para que no pudiera borrar lo que tenía. And she said then we started to look at what was on the computer Y entonces empezamos a mirar lo que había en el ordenador just in a very minor way. en una manera muy superficial. And she said the things we saw on that computer, she says, I can't even tell you how Y las evil cosas it que was. yo vi en ese ordenador ni siquiera te la puedo decir. Me They dijo mi involved hija. the abuse of children, Todo el abuso infantil, animals. animales, They involved all manner of torture and evil. todo tipo de tortura y maldad. She said, I couldn't even imagine evil this bad. Ni siquiera podía imaginarme, dijo mi hija, un mal de este tamaño. But what she said, it was so interesting to me. Pero lo que ella dijo, y me pareció muy interesante, She said this 17-year-old was victimizing many other people. ella dijo, este he- chaval de 17 años está He was hurting. victimizando, Yeah. estaba hiriendo muchas personas. And yet he himself was a victim. Y incluso él mismo era una víctima. And she said there was never probably more of a shameful person Probablemente nunca ha habido una persona tan avergonzada, that she ever saw in her life. que ella haya visto una persona tan avergonzada en su vida. And the devil loves shame Y el diablo ama la vergüenza, because he keeps us in a cycle of evil. porque nos mantiene en un ciclo de maldad. What Jesus did for us, Lo que Jesús hizo por nosotros, the shame we feel, la vergüenza que nosotros sentimos, is no longer on us.
no tiene poder por sobre nosotros and I can be free from evil. y puedo ser liberado de la vergüenza. The del shame mal. I feel has now been placed on Jesus. La vergüenza que yo siento ha sido puesta sobre And Jesús. instead of taking shame Y en lugar de producirme and vergüenza perpetuating shame, y perpetuar esta vergüenza, I take his righteousness. tomo del Señor su justicia. This is the message of the cross. Ese es el mensaje de la cruz. What's it say in 1 Corinthians? ¿Qué dice en Primera de Corintios? Primera de this. Corintios. It's going to be on the screen, I think. Maybe. No. What's the verse? Sorry. Corinthians. 1 Corinthians 1:18. 1:18. Oh, yeah. Porque la palabra de la cruz es locura a los que se pierden, pero a los que se salvan, esto es, a nosotros, es poder de Dios. Then it goes on to say, Y después continúa diciendo, 1:22, 1 Corinthians 1:22. porque los judíos piden señales y los griegos buscan sabiduría. So the question is, why was the cross foolishness to the Jews and the Greeks? Y la pregunta es, ¿por qué parecía una locura a los judíos y a los griegos la cruz? What did they see when they saw Jesus on the cross? ¿Qué veían ellos cuando veían a Jesús en la cruz? They saw shame. Veían vergüenza. And goes on to say in 1 Corinthians 1:23, Y en el versículo 23 dice también, pero nosotros predicamos a Cristo crucificado, para los judíos ciertamente tropezadero y para los gentiles locura. keep going, 24. 23, 24, 25. Mas para los llamados, así judíos como griegos, Cristo, poder de Dios y sabiduría de Dios. Porque lo insensato de Dios es más sabio que los hombres, y lo débil de Dios es más fuerte que los hombres. Both the Jews and the Greeks saw the cross as an instrument of shame. It thoroughly shamed its victims. It thoroughly shamed your friends. It's interesting that the disciples, I'm sorry. No problem. Well, Ambos, judíos y griegos, veían la cruz como un instrumento de vergüenza. Es interesante que los discípulos, the disciples all ran away from Jesus. todos se alejaron de Jesús. They ran away because they didn't want to be indicted themselves, Huyeron porque no querían ser acusados ellos mismos, but they also ran away from the shame of the cross. pero también huían de la vergüenza de la cruz, It was the worst possible death that could be brought upon a person. porque era la peor forma de muerte que se puede The tener Jews and una the persona. Greeks witnessed or heard about Christ's crucifixion on the cross, Los judíos y griegos vieron el sufrimiento de Jesús en la cruz and they understand the cross to be a shame. y entendían que la cruz era una vergüenza. They could not imagine that someone could die naked, publicly humiliated, and tortured. No podían imaginarse que alguien pudiese morir desnudo, humillado públicamente y torturado. They must have been guilty of some heinous crime. Una persona que moría de esa manera debía ser culpable de un crimen odioso. And therefore, if they were guilty of that kind of a crime, they're not worthy of adoration and Y praise. por lo tanto, si es culpable de un crimen de tal envergadura, pues no es digno de adoración. The Jews went by and said, if you are the Son of God, Los judíos iban por allí y decían, si tú eres el Hijo de Dios, come down off that cross. bájate de la cruz. If you're the Messiah, Si tú eres el Mesías, how can you be on a ¿cómo cross? puedes estar en la cruz? Messiahs don't die on a Los cross. Mesías no mueren en cruces. And they saw what Jesus was experiencing as humiliation. Y vieron a Jesús experimentar And esta shame. humillación, esta vergüenza. You see, to the Greeks, Y para los griegos, when a person died, cuando una persona muere, how they died indicated what their life was like. la manera en la que muere indica la manera en la que vivía. Jesus died in humiliation. Si Jesús murió humillado, Therefore, his life couldn't have been worth much. por lo tanto su vida no tenía mucho valor. To the Jews, Jesus died in shame. Para los judíos, Jesús murió avergonzado en la He could vergüenza. not have been the Messiah. No podía ser el Mesías. Their Messiah was going to be a conqueror. Su Mesías iba a ser un conquistador. He was not going to be shamed on a Roman cross. No iba a ser avergonzado en una cruz romana. But Jesus Christ humiliated himself. Pero Jesucristo se humilló a sí mismo. He took my shame. Él se llevó mi vergüenza. And of course, the scripture says in 2 Corinthians 5:21, Y dice las Escrituras en 2 de Corintios 5:21. Al que no conoció pecado, por nosotros lo hizo pecado, para que nosotros fuésemos hechos justicia de Dios en él. what do we see when we see the cross? ¿Qué vemos cuando vemos la cruz? Hebrews says that Jesus was separate, undefiled, and above sin.
Hebreos dice que Jesús fue undefiled and above sin. estaba por encima del pecado. Paul said he knew no sin. Pablo dice que él no conocía el pecado. The centurion said, surely he must be the Son of God. El centurión dijo, seguramente él es el Hijo de Dios. Pilate said, I find no fault in him. Pilatos dijo que no encontraba falla en él. The disciples said, even the winds and the waves obey him. Los discípulos decían, incluso el viento y las olas le obedecen. The apostle Peter said, my Lord and my God. El apóstol Pedro decía, mi Dios y mi Señor. And Peter wrote, when Jesus was reviled, he did not revile again. Y él dijo, y Pedro también decía, cuando Jesús fue vilipendiado, él no devolvía mal por mal. This sinless Son of God, El Hijo de Dios sin pecado, this God who is absolutely perfect, el Dios absolutamente perfecto, died on the cross for me. murió en la cruz por mí. And he took my sin. Y se llevó consigo mi pecado. And he took my shame. Y quitó mi vergüenza. The shameful things I've said. Las cosas avergonzantes que he dicho. The shameful things I think. Las cosas avergonzantes que pienso a veces. The evil I wish on other people. El mal que deseo a otras personas. The things that I've done that I don't want anybody to know about. Las cosas que he hecho y las que no quiero que se entere The nadie. times when I've been victimized by other people and I feel shame. Los momentos en que he sido victimizado por otras personas y me siento avergonzado. The embarrassing things my family has done. Las cosas vergonzosas que mi familia ha hecho. That shame. Esa vergüenza. Jesus took my shame. Jesús se llevó esa vergüenza. He died on the cross and he took it for me. Murió en la cruz y lo quitó de mí. I don't ignore the shame. No ignoro la vergüenza. I give the shame to the one who's already paid the price for it. Se la doy a la persona que ha pagado el precio por ella. Listen to what it says in Isaiah chapter 53 and verse number 3. Mirad lo que dice Isaías 53:3. Despreciado y desechado entre los hombres, varón de dolores, experimentado en quebranto, y como que escondimos de él el rostro, fue menospreciado y no lo estimamos. We tell people, look at Jesus. Nosotros le decimos a las personas, mira a Behold Jesús, him. contempladlo. He's so beautiful. Él es tan precioso. And yet the scripture says Y las escrituras dicen, he was like one who people hid their faces. él era una persona de la cual las personas ocultaban su cara. He was despised. Era despreciado And we held him in very low esteem. y lo tenían por baja estima. En baja estima. That's what Jesus did for me. Eso es lo que Jesús hizo conmigo, por mí. Here's the good news. Eres la buena noticia. We are to fix our eyes on Jesus. Tenemos que fijar nuestros ojos Hebrews en 12 and Jesús. verse number 2. Hebreos 12:2. Puestos los ojos en Jesús, el autor y consumador de la fe, el cual, por el gozo puesto delante de él, sufrió la cruz, menospreciando el oprobio, y se sentó a la diestra del trono de Dios. The scripture says that Jesus scorned the shame. Las escrituras dicen que Jesús ignoró la vergüenza. Instead of being embarrassed, En lugar de sentirse avergonzado, he says for the joy set before him. dice la palabra el gozo que tenía delante de él. You don't have the word joy and shame in the same sentence. No tienes normalmente la palabra gozo y vergüenza en la misma frase. When I'm feeling joy, I don't feel shame. Cuando me siento feliz, no siento vergüenza. And when I'm feeling shame, I don't feel joy. Cuando me siento avergonzado, no siento alegría. But Jesus in joy, Pero Jesús, en gozo, he embraced shame. abrazó la vergüenza. He took the shame on himself Puso la vergüenza sobre sí mismo, for the joy of bringing salvation to each one of us. por el gozo de dar salvación a cada uno de nosotros. We deserve shame on the cross, Nosotros merecemos vergüenza en la but cruz, Jesus took our shame. pero Jesús quitó de nosotros la vergüenza. And how do we deal with shame? ¿Y cómo nos comportamos, cómo tratamos con la vergüenza? We tell shame the truth. Le decimos a la vergüenza la verdad. And the truth is Jesus took my shame. Y la verdad es, Jesús quitó mi vergüenza. There are still times today as a 65-year-old man, Hay momentos todavía hoy, como un hombre de 65 I have to años, que speak to my soy, shame. tengo que decirle a mi vergüenza And I have to say, Jesus took my shame. y decirle, Jesús quitó mi vergüenza.
when I'm embarrassed, cuando me siento avergonzado, when I'd like to roll the clock back an hour cuando me gustaría volver atrás una hora or a day o un día or a week o una semana or 50 years. o 50 años. I have to tell shame the truth. Tengo que decirle a la vergüenza la verdad. Jesus took my shame. Jesús se llevó mi vergüenza. You can be free from your past shameful memories. Podéis ser liberados de vuestros recuerdos vergonzosos. You do not need to be immobilized by shame and guilt. No es necesario quedarse inmovilizados por la culpa y la vergüenza. Sometimes we have to deal with the effects of our past, Algunas veces tenemos que lidiar con los efectos de nuestro pasado, but that does not mean I have to be ashamed by my past. pero eso no significa que tenemos que estar continuamente avergonzados por nuestro pasado. We look to Jesus, the author and the perfecter of our faith. Miramos hacia Jesús, el autor y perfeccionador de nuestra fe. Very quickly, I'm going to give you 6 things. Rápidamente os voy a dar 6 cosas. All that was the introduction. Todo eso que he dicho hasta ahora era la introducción. Number 1, Número 1. we do need to repent of unresolved sin. Tenemos que arrepentirnos de pecados no resueltos. Turn from sin and turn to God. Girarnos del pecado, apartarnos del pecado y girarnos hacia el Señor. Number 2, we need to become accountable to God and others for our habitual sins. Número 2, tenemos que ser responsables ante el Señor y ante los demás por nuestros pecados habituales. We need to make a freedom plan. Tenemos que tener un plan de libertad, de liberación. Number 3, we need to break the power of the secret shame-inducing events to a trusted leader, a Número pastor or 3, counselor. tenemos que romper el secreto, contar ese evento, asunto inductor de vergüenza que nos hace sentir vergüenza a un líder en el que podamos confiar, a un pastor. And sometimes the scripture says we are to confess our faults one to another. Algunas veces las palabras dice que tenemos que confesar nuestras fallas unos a los otros. So we find a trusted person to Así que buscamos una persona en la que podamos share confiar some shameful things. y compartimos algunas cosas que nos avergüenzan. I got back to my room at 11:30 last night from preaching somewhere, Me fui a mi habitación a las 11:30 anoche después de predicar en algún and sitio I had to return a call to a fellow pastor in Florida, y tenía que devolverle la llamada a un pastor en Florida and he has been through a shameful experience in his life, y él había atravesado una situación vergonzosa en su vida and he's going through a difficult time, y ahora está atravesando un momento difícil and he's had to lay his life open before others, y tenía que mostrar su vida a otras personas. and he's had to say, here's who I am and here's what I've done. Y tuvo que decir, esto es quien soy y esto es lo que hice. Number 4, you need to make necessary restitutions. Número 4, hay que hacer restituciones necesarias. Many years ago, when we were first married, Hace algunos años, hace muchos años, cuando nos recién nos I habíamos casado, promised a man that I would give him $100, le dije a un hombre que le iba a dar $100, but I didn't give him the $100. pero no le di $100. And I got thinking about that as time went on. Y estuve pensando en ello mientras el tiempo pasaba. Oh, it doesn't matter. Bueno, no importa. Forget it. Olvídalo. He doesn't need it. No lo necesita. I'm poor, he's rich. Yo soy pobre, él es rico. And that went on for 2 or 3 years. Y eso fue así más o menos por 2, 3 años And I felt shame y me sentí avergonzado. until I wrote him a check Entonces le escribí un cheque for $200 por $200 and I sent it to him. y se lo envié. And because I made restitution, Y porque yo se lo restituí, the shame was lifted. la vergüenza fue alzada de mí, fue quitada. The sting of the shame was gone. El aguijón de la vergüenza. Se Number fue. 5, tell shame the truth. Número 5, dile a la vergüenza la verdad. If you've been dealing with shame for years and years, Si has estado lidiando con vergüenza durante años, you may have to tell shame the truth every hour of every day. tal vez tengas que decir a la vergüenza la verdad cada hora y cada día. You may have to tell shame the truth every hour of every day, and you may have to tell shame the truth every day of every week, and every week of every month, and every Tienes month que and every decir a la year. vergüenza la verdad cada hora, cada semana, cada mes, cada año.
and remind shame that Jesus has taken your shame. Y recordar a la vergüenza que el Señor borró tu vergüenza. And then number 6, Y número 6, you didn't think I'd go that quickly, did you? no habéis pensado que yo iba a ser tan rápido con esto, ¿no? Number 6, rejoice and worship Jesus daily and hourly because the shame is broken. Número 6, regocijaos y adorad al Señor cada día porque la vergüenza ha sido quitada. Jesus has taken our shame. Jesús ha quitado nuestra Can we lift vergüenza. up our hands and say, thank you, Jesus? Podemos alzar nuestras manos y decir gracias, Señor. Shank, thank you, Jesus. Gracias, Señor, The shame of the divorce is gone. porque la vergüenza del divorcio se ha The ido. shame of the immorality is La gone. vergüenza de la inmoralidad ha sido The quitada. shame of the memory is gone. La vergüenza de los recuerdos ha The sido shame quitada. of the anger and the bitterness is gone. La amargura, Shame se has va. been taken by Jesus. La vergüenza ha sido quitada por el Señor. por Thank you, Jesús. Jesus. Gracias, Jesús. Thank you, Jesus. Gracias. Now we want to say a couple of things and then we're going to say goodbye. Ahora vamos a decir un par de cosas y después vamos a despedirnos. We do not confuse Holy Spirit conviction with shame. No hay que confundir la convicción del Espíritu Santo con vergüenza. Shame is meant to hinder you with a life of regret. La vergüenza está hecha para que permanezcas en una vida de arrepentimiento. Shame makes your relationship with God and others very difficult. La vergüenza hace tu relación con el Señor y con otras personas muy difícil. It happens all the time in marriage. Pasa todo el tiempo en el matrimonio. There's been some marital indiscretion. Ha habido alguna indiscreción matrimonial. Maybe there's been a misuse of the finances. Tal vez ha habido un mal uso de las finanzas. Maybe there's been laziness. Tal vez alguien ha sido perezoso. Maybe there's been sexual indiscretions. Tal vez ha habido indiscreciones sexuales. And so because I feel shame, Y entonces, porque yo me siento avergonzado, when my wife says, "Oh, we need a little more money," cuando mi esposa dice, oh, necesitamos un poco más de dinero, my shame says, mi vergüenza dice, "Oh, you're blaming me." oh, me estás culpando a mí. Maybe I don't say it, but I think it. Tal vez no lo digo, pero lo pienso. And it hinders my relationship with my wife. Y eso afecta a mi relación con mi esposa. She never meant to say anything about me and my financial indiscretion of 10 years ago. Ella tal vez no estaba acusándome algo acerca de mí o mi mal uso de las finanzas 10 años But because I'm feeling shame, pero porque yo siento la vergüenza, I think everything she says about money is she's trying to criticize me. pienso que todo lo que ella dice sobre el dinero es una crítica hacia mí. And I'm constantly looking over my shoulder, Y estoy constantemente mirando por encima de mi hombro. and it hinders my relationship with her. Y eso ensombrece mi relación con ella. It happens in our relationships at work, our relationships in church. It happens all over the place. Shame Pasa en el can trabajo, destroy en la you. iglesia. La vergüenza te puede destruir. Now, Holy Spirit conviction Ahora, ser convicto por el Espíritu is Santo meant to set you free. es algo que te libera. It's meant to draw you closer to the Es Lord, algo que te acerca al Señor. and it's meant to give you full potential. Es algo que te restaura en todo tu potencial. Here's the question for us. Aquí está la pregunta para nosotros. What are we saying to him when we choose to live in shame? ¿Qué estamos diciéndole al Señor cuando decidimos vivir en vergüenza? Was the cross enough for you? ¿Es la cruz suficiente para ti? Did Jesus do enough? ¿Jesús hizo suficiente por ti? And yet many people want to hold on to their shame. Y muchas personas quieren abrazar su vergüenza. And I tell you that the cross is enough. Y yo te digo esta mañana Jesus que la died cruz for you. es suficiente. He's Jesús paid murió the por full ti. price. Pagó el precio justo. You don't have to keep paying. No tenés que seguir pagando. He came once. Vino una vez. He came once and for all. Vino una vez por todas. And because of that, Y por eso we can be free from sin and from shame. podemos ser libres de la vergüenza y del pecado. When Jesus comes back the second time, Cuando Jesús venga por segunda vez, he's not going to die on the cross again. no va a morir en la cruz de nuevo. He comes back as a victorious Savior. Viene como un victorioso Salvador. He will not be criticized. No será criticado, He will not be beaten.
no será golpeado, He will not be ostracized. no será exiliado, He will be crowned King of Kings, será coronado como and Rey he'll de be crowned Reyes, Lord of Lords. Señor de señores, And we will be with him, y nosotros estaremos con Él and we will live in victory y viviremos en victoria, based on what he has done on the cross. basándonos en lo que Él ha hecho en la He cruz. took your shame. Él se llevó tu And vergüenza. so I declare to you today, Así que yo declaro hoy, according to 1 Peter chapter 2 and verse 6, Primera de Pedro capítulo 2 versículo 6, the one who trusts in him el que confía en Él will never be put to shame. nunca será avergonzado. According to Psalm 22, De acuerdo a Salmos 22, they trusted him and they were not put to shame. ellos confiaron en Él y no fueron avergonzados. According to Psalm 25, Acuerdos con Salmo 25, do not let me be put to shame. no me dejes caer en la vergüenza. Let not my enemies triumph over me. No dejes que mis enemigos triunfen sobre mí. No one who hopes in the Lord Nadie que confíe en el Señor will ever be put to shame. será avergonzado. Guard my life, he says. Guarda mi vida. Rescue dice. me. Rescátame. Do not let me be put to shame. No me dejes ser avergonzado. Jesus took our shame. Jesús se llevó nuestra There's vergüenza. victory in Hay Jesus. victoria en el nombre de Jesús. The deep feelings of unworthiness, Este sentimiento profundo de no ser valioso. the feelings of disgrace and exposure. Sentimientos de desgracia y de sentirse Jesus expuesto. bore that humiliation on the cross. Jesús llevó esto a la cruz. So I declare to you today, Así que yo os declaro, according to Isaiah chapter 61, de acuerdo con Isaías capítulo instead of 61, your shame, en lugar de tu vergüenza, you will receive a double portion. vais a recibir una doble porción. Instead of disgrace and shame, En lugar de desgracia y vergüenza, you will rejoice in a brand new inheritance. vais a regocijaos en una nueva heredad. You will inherit a double portion in the land. Heredaréis una doble porción en la tierra. And everlasting joy will be yours. Una felicidad eterna será vuestra. There's victory over shame. Hay victoria sobre la vergüenza. Hallelujah. Aleluya. I'm free from shame. Estoy libertado de la In vergüenza. Jesus' name. En el nombre de Jesús. Man of sorrows, the hymn writer wrote. En la Biblia está escrito, hombre de preocupaciones. Man of sorrows, what a name. Qué nombre, qué título. El hombre que lleva las preocupaciones. For the Son of God who came. Para el Señor, el Hijo de Dios que vino. Ruined and shamed sinners to reclaim. Uy. Ruined and shamed sinners. Arruinado en shame sinners. Shamed sinners. En pecadores avergonzados. And he reclaims us. Y Él nos reclama. Hallelujah. Aleluya. What a Savior. Qué Salvador. What a Savior. Qué Salvador. That's what Jesus did for you. Eso es lo Sir, que Jesús hizo por ti. the shame of those sexual immoralities can be broken in Jesus' name. Así que la vergüenza por esas inmoralidades sexuales puede ser rota en el nombre de Jesús. Ma'am, the shame of that divorce or that abortion can be broken in Jesus' name. Señora, la vergüenza por ese aborto, por ese divorcio, es rota en el nombre de Jesús. The temper tantrums and the foul language, Ese lenguaje malsonante, ese temperamento difícil de controlar, it can be broken in the name of Jesus. puede ser roto en el nombre de Jesús. And we receive it now, Lord. Y recibimos ahora esto, Señor. Thank you, Jesus. Gracias, Señor. Amén. In the mighty name of Jesus, En el poderoso nombre de Jesús, I break the powers of the enemy in the lives of each individual in this room. rompo el poder del enemigo en la vida de cada individuo en esta habitación. And I break the power of shame Rompo el poder de la vergüenza with the truth con la verdad that shame has been born. que la vergüenza ha sido quitada. It has been borne by the Savior Jesus Christ. Ha sido quitada por el Salvador He Jesucristo. took our shame. Él se llevó nuestra vergüenza. The sin has been paid for. El pecado ha pagado por el pecado. And with joy, Jesus gives us his victory. Y con alegría el Señor comparte con nosotros su victoria. He doesn't resentfully give us victory. Él no nos da
la victoria de manera He resentida. doesn't hesitate to give us victory. Él no duda en darnos la victoria. He doesn't wish he could do something else and give us victory. Él no desea hacer otra cosa que no He sea darnos la joyfully victoria. gives us victory. Él con alegría nos da la victoria. Now receive his victory. Ahora recibe su victoria. As your heads are bowed, if you bow your heads with me, Si podéis inclinar vuestra cabeza conmigo, how many of you would say to me, ¿cuántos de vosotros me diríais a mí? I've had to deal with shame. He tenido que lidiar con la vergüenza. There's been some shameful things in my past, Ha habido cosas vergonzosas en mi pasado. and I get beat up by those things all the time, Y the esas memory. cosas golpean mi conciencia. How many would admit that to me today? ¿Cuántos admitirían eso hoy All over this room. en esta habitación? How many would admit to that to me? Just raise your hands with mine so I can see it and I can pray for you. ¿Cuántos admitiríais There's eso? things in my Si life puedes that- levantar tu mano. that have Hay caused me cosas en deep mi vida shame. que me causan vivir en vergüenza. Now look at me, everyone in the room. Ahora miradme, por favor. Look at me, Todos en mi everyone in the habitación. room. Look at me. Miradme. The shame is gone. La vergüenza se va. We're going to tell shame the truth. Le vamos a decir a la vergüenza la verdad. Jesus paid for it. Jesús pagó por ella. I don't have to pay for it again. No tengo que pagar de nuevo. I don't like paying for things the first time, No me gusta pagar por las cosas una vez. but I certainly don't want to pay for things the second time. Mucho menos pagar dos Jesus veces has por lo mismo. already paid. Si Jesús pagó, Your shame is broken. tu vergüenza está rota. Hallelujah. Aleluya. Amen. Amén.